Vamos, Amanda. Oi, Cruz. Eu vim porque temos uma reunião muito importante. Hoje? Olha! É. Você vai ter que me desculpar, mas eu tenho um compromisso com minha esposa. Eu vou levá-la à fisioterapia. Olha, essa é a Diana, minha produtora musical, meu amor. Diana, oi, muito prazer. Minha esposa Fernanda. Muito oi. Prazer. Você tem um marido muito gato e muito talentoso. É, eu sei. Vamos, senão vamos nos atrasar. Diana, eu já disse que não posso ir. Olha, não tem problema. Vai, meu amor. A minha mãe não demora a chegar e não tem problema, tá? Vai. Obrigada, querida. Que bom que entende. Vamos. Tá bom, meu amor. Nós já estamos atrasados. Ah, você não se incomoda que eu leve seu marido, não é? Não. Não é um não. Peraí, me dá um minuto. Até mais tarde. Dá pra ver que essa dissimulada tá afim do seu marido. Opa, opa. Shhh. Quietas. A veces las cosas suceden tan rápido vienen y casi no hay tiempo para lo que importa en realidad. Te he dicho mil veces te amo, no es que haya mentido, no es que haya inventado, pero sin embargo esta vez te lo digo y lo siento más real. Muchas veces he querido detenerme para abrazarte y poder respirar, pero no he encontrado la oportunidad. Esta vez por fin tú lo vas a escuchar. Hoy es un buen día para decirte que perdida, porque alguien te ha dejado herida en este mar, donde el corazón no sabe navegar. Por eso te vine a cantar, que no se va a acabar la vida, aunque hoy parece. Con el tiempo ese dolor desaparece. Ya déjalo ir, que no hay que sufrir de esta manera, porque no vale la pena. Deja que se vaya el de tu vida, que se cierren las heridas que esta vez te hicieron mal y qué mal. Mal y qué mal. Deja que sea parte de tu historia, una mancha en tu memoria de un amor que te hizo mal y qué mal. Mal y qué mal. Deja que otros besos te enamoren, que alguien más te lleve flores. Hay más de un millón de amores que te quieren. Quiero ir y hasta mi cerebro.